Good morning, guys. Mwadzuka bwanji konse kumene muli. Choyambirira tifaniriza bwino kwa onse, asilamu onse. Komanso enanso amene sali asilamu. Komano akusala. Timati kufunga. Kukhota uko kufunga. Kusala. Kumanga mwezi umenewu wa Ramadan. Ndi mwezi opanga wa self reflection. Anyway, ndizofunikira ndithu kwambiri physically komanso spiritually. Kuthupi munthu kusala kuti ndi ma benefit ambiri kuthupi la munthu. Komanso kuzimuso. Right? That's why buzoti mpingo uliwose ndithu kuli kusala ndithu. Ndi tafuneleza bwino kwambiri onse amene ali akusala mwezi umenewo. Number 2, mafuna tikambe konkhani kuzana ndi dollar. Kutingoti forex, ndalama za kunjazi, ndalamazi zimene zikupangitsa kuti ku Malawi zinthu zivuta makamaka zizingokwera mitengo osakhazikika. Ndibe anthu ambiri timakhala ndi mafunso ambiri kuti zimene zizi zikuchitika chifukwa chani, nanga izizi vuto ndi ndani, nanga mafunso mbwe. Yes, sometimes ena amatha kungolongosola mbali imodzi, ena amatha kungolongosola mbali zonse. Ndibe mu tsiku la lero taganiza kuti malingana ndi mmene zinachitira komanso ndi mmene zikuchitira panopa, chifukwa nditha kukumbukira kuna kuti mina 4 days ago ka 1 week ka amene dollar maso randi ndalama zakunja zinakwera kwambiri. Randi kumafika 1 rand 260 kwacha Malawi kwacha. Dollar kumakwana $1 ndikuti ku Malawi kumakwana 4,000 5,000 ena amaigulisa mpaka pa 7,000 kwacha. Zimenezi zimene zinapangitsa kuti katundu tsopano akwere kwambiri ku Malawi. Komanso miyoyo ya anthu ikhale ikuvuta pogula zinthu, pogula katundu. Komano chinachitika nchani, nanga pali kugwirizana kwanji, pali kukwera kwanji, like zina zake zofunika tizipange understand, tizimvetsetse nanga vuto ndi ndani. Ena kuti ayi vuto ndi boma, ena kuti ayi vuto ndi anthu, ena kuti makuti ndetifa yambe kulongosola one by one kuti makamaka mavuto amenewa anadza kamba kachani, nanga panopa zinthu zikuyenda motani. Choyambirira tikafufuza kwambiri tikupeza kuona kuti mavuto akukwera kwa zinthu amene okay, ma problems kanza zovuta ulongoso, right? Anthu amene akupangitsa kuti zinthu zivute kwambiri, pali 2 groups involved, magroup awiri amene akukhudzidwa. Oyamba boma. Loyamba ndi boma, right? Boma oyamba kublamedwa, oyamba kudzudzulidwa, oyamba kunenedwa, kuzaziridwa kuti hey zinzarani. Loyamba ndi boma. Number 2 ndi wanthu, right? Number 2 ndi wanthu mzika. Komano vuto limene likuchitika apa, anthuwa akhala nawo kuti iwo ndi vuto, akhala involved chifukwa oyambirira kukhala ndi vuto ndi bomalo. Chipanda bomalo kukhala ndi vuto ndikuti nzika sizingakhalenso ndi vuto. Okay, ndeti yambire poyambirira chimene chimachitika ndichi, drama zakunja. Pali ma business ambiri mmene ndakambira mucha kuti zinthu kuti munthu ugule kunja sungatenge kwacha kupita nayo kunja, wagula belo lazovala, sungatenge makwacha
kuda zinthu ku South Africa ukufunika marandi, ufunika madollars, ufunika ndalama zoti zakunja kuti ugule katundu wakoyo amene ukufuna kugulitse ku Malawi. 1 ndiyeno ku banki ndalamayo kuti upite ukagule ndalama zakunjazo, mtengo sikuti unakwera, mtengo uli mmoja, mtengo ulipo mpaja pa 1750 kwacha. That's a fair price, right? Mtengo wabwino kwambiri. Kusanza kuti ku Reserve Bank kubama kuja kuti mukagule dola, kuti mukagule ndalama zakunja, sikuti ndizodula ayi. Ndi mitengo yabwino ndi 2 chabwino. Ndichinapangisa njani kuti mpaka na black market itase pansika bacha. Chinapangisa nchonena kuti ku banki kuja kunalibe ku ndalama ija, forex yo kunalibe, right? Forex ku banki kuja kunalibire tu. Kufika tufuna tingola kuza kutuluka kunja, tufuna madollars yako zoti kulibe, tufuna makuti ako zoti kulibe. Mukuzowa soka leko mbuyo manaika limit mpakana ya atosa ngati ma ambassadors yanchani anaika limit kuti munthu ndalama amene ungatenge pa mwezi ugwise ntchito ndalama amount mwakuti ka 1000 ka 2000 3000 right dollars. Sonzo kuti ku bankiko kunauma, ndalama zakunja kunalibe. Okay yabwino. Ndiye ndalama zija zimapezekera kuti nanga, ndalama zija zimapezeka sopano pa black market, zimapezeka nthumba mwa wanthu osati boma yayi, right? Ndeno anthu aja atenga advantage like si boma ni mulibe simaononga ndalama, simaononga forex ija, simakolera ndege, simaononga matribi kapa na zina ndi zina, kugula zinthu zoti sizikuthandiza. Ndiye ife dolayo tilinayo, koma pogulitsa tizigulitsa 4000, 5000, 6000, 7000. Tizigulitsa 200 rand ija tizigulitsa 260. You understand guys? Chabwino. Ndeno munthu wa business uyu amene ali ku Malawi uyu akunyamuka apita ku banki sakupeza ndalama kuti akagule, kuti akaigule ndithu pa mtengo wabwino pa 1750 kwacha, sakuipeza machapa, akunyamuka kupita kwa vendor, akupita pa black market, akukapeza ndalama ijayo, akaipeza kuti nayenso ku black market wakwiya, akumudza kuti yanga ili ndi 5000 tu. Vendor ogulitsa katundu ku Malawi afuna akaode kunja apa nkabanji business yake kusaime, amatenga ndalama ije ndikupereka kwena akagulira, kwena akagulira misozi ndikupereka, ndikugula yani, kugula dola ija, kugula randi. By the way, anthu ambiri timangana side ya kusintha, tikakhala kuti ife imene marandiwo tili nawo, tikakhala kuti ife imene madollarsiwo tili nawo, timangana side yosintha kuti andisintha bwanji, akandisintha ka 5000 ka 5000 rand ndio kuti ku Malawi khala 1 million chakuti. Timangana side itiyo, side imene yoyo, sitimangana side inayi. Ndaba tifati angane side inayi, tifati angane both sides kuti chimachitika nchani. Nde uyu wa ku Malawi yu amene akufuna akaode katundu ku South Africa kakuti kugwisa ntchito ndalama zakunja, ndalama ija kuti ikwanire amayenera kupereka dzimangwacha zambiri kwambiri kuti apeze ndalama yakunja ija. You understand? Then akaipeza mucha katundu chakabwera, chifukwa ndalama chawesintha pomulira kwambiri, amayenera kuti katundu yamukweze mitengo yake kuti zibalansane, kuti nthawi inaso akamakasintha ndalama ija akhaitso dzimangwacha zambiri, right? Then zimene zinapangisa kuti katundu akwere kwambiri. Koma remember kuti ku banki boma lija lekabe pachani pa 1750 kwacha, boma silinakweze.
Maone? Koma venda wangopeza pa advantage. Tifuna ngasi inu boma mulibe. Inu simulibe. Ayangaye ife yathu tupanga makuti. Right? Ndezi zinapangisa kuti munthu ogulitsa ku Malawi akhayenga wapenga. Chimodzimodzi definitely tukwena ifeso timpanga understand munthu unje kuti cool. Eka akwena kukweza ngasi ndama yakeso naye ibwelereso. Right? Ndeno yeah, ndi zimene chikitule kungodzuka anthu amangu mwene yakwera andama ija ayinayo nkumango kugulitsa mano mukwera kungouzana mopanda sala mulonero kungouzana basi yakwera ndama ija yakwera basi yebo pangana mwakuti mmango kweza ndama ija osazora mente kuphana ndife tokhatoka pa Malawi ife ndiyeno poti ndi ku Malawi kumeneso chinyengo so chiliso pa number 1 pa number la heavy chinyengo katangale zimapeza kuti tindrama so tinali ku banki kucha forex inali ku banki kuchako kaya marandi kama chani kumupeza kaso ina asome kucha kumatuluka munjira zina allegedly wampekesera amatenga ndama ziya kumene jawo ndikuma kasanthazo bya pa black market. You understand? Kaena ogia nchiro kachani. Anyway, don't have much information about that. Kama no, it's a rumor. Kuna marenga so drama ku banki kuja ndikuma kasintha. Nanga si ku black market nanga si wane kuti agulitse munthu ora akubwera ku banki ko angulitsa 1750 wash. Yaga irenga kaibulisa kujeni ku black market akapeza 4,000 5,000. Alright? Ndeno zinthu zimene zinapanga trigger kwambiri mavuto kwambiri mitengo, high cost of living zinapanga trigger kwambiri mitengo. Koma at least tikuona kuti at least the good news is panopa ndrama ija sitikuzoza kuti zaenda bwanji. Koma ndrama ija panopa irani yukhanga tikubwerera. Panopa randija siliso 260 yayi randija yora ikubwerera ikufika naso pano ili 160 yoni chakuti panopa siliso 200 at least. Dola ija yatsika nditu ili pa 3,000 chakuti 3,200 ziona 3,000 mwakuti sonzo kuti at least iko zinthu zikubwerera. Pempho ndona kuti kwa anthu amene ku Malawi ko munakweza zinthu chifukwa cha zinthu ndrama irani ikutsika chonde katundu tsitsani katundu chifukwa ino kuti tikuphana tokha tikuphana Malawi tokha mukatsika katundu zikhala zabwino kwambiri fasi kuti so drama zikayipeza mupenga iyaye randi simukayipeza so mupenga iyaye tiyamba pano paso pano zamba urani zamba kukhala bwino better. Right? Yes, nkhani imene ngakhale baba ndiyo kuti wina afusa ine katundu wanga ndinagula mokwera then saba okay chabwino nanga iniyo mukoda katundu, right? Mukoda katundu motsika kenako zipeze kuti katundu uja wakwera asati katundu uja tenoti katundu uja wakwera kukoda kuti ino marani makweza mari ngakhale kuti katundu uyu moda mochipa koma mari tipange match katundu uja sati mkweza aso kuti mukamakaoda ndama chakera kakwanira apa suri mukamakaoda ndikuti apa mukapeza ndama chakera kuti yakwera mukapeza rani yatsika. It's vice versa, both sides, right? Mine machila ino kuti katundu uja sugar wakwera inoso kweza mushop nde inoso the same thing do it kuti sugar watsika inoso mutaniso mutsikeso chifukwa kuphana tokha nenda ndakamba apa mwachi ndingopanga clarify ndingomaliza ndingokwankhula conclusion kuna kuti venda anatasa pansika venda watasa pansika wakweza ndrama ija chifukwa chakuti kuboma ko forex kunalibe kuti khaleko ndikuti tsulinga kumanore avuto amene wawo nde mavuto tonse tili involved kuma amene wayambitsa ndiboma
kwa ife amalawi ife tisatenga advantage nthawi zambiri kuti basi poti zalere kuti pali mavuto ena ake basi basi ndipanga ndingokweza then kenako zimapanga affect anthu ambiri. Guys, I don't know if you guys capturing it. I don't know if I'm making more sense. Komano, it's just my concern. Kuni zoti zinthu aliyese azimva bwino, zinthu ziyende bwino. Ndiye kuboma chonde forex ikhazikitseni. Ikapezeka forex msaononge munjira zosakhaza bwino. Nanga wagwazi machini za janje machini zoti sizikupindula yini yonse. Right? And mukononga forex. At least tieni tipange zoni zoti zithandize chifukwa inu mukakhala mulibe mine kuchako muzozeri kukuso pasikaso munthu wa business nayeso afuna nangasiti ndi demand and supply, right? Kuti chinthu chikhaja sowa anthu amachikweza nderu imene yo yebansika pansika ndiyo nchomwe chinthu chikangosowa anthu amachikweza mtengo chikamapezeka chimatsika. Ndebe dola ikamasowa kupankiko definitely automatically anthu akweza. Guys, thank you so much. Ngati simuna mvese pena pake, just drop in the comment section tilongosolese kuti zili modern. Komano guys, wish you guys all the best kwambiri kwake kuti aliyense azimva kukoma ngati Malawi moyo uli very hard kwambiri zinthu sizikuyenda. An average person munthu amene wati sakupanga chinthu chooneka chalinjera amene alibe zinthu zooneka zenizeni olo munthu mabusiness ambiri ineyo I know personally mabusiness ambiri agwa sikuti ifoti anthu onda achibwana kapala chacha koma foti economic ndimene kupa economy yathu ndimene kupanga yagwetsa mabusiness ambiri kugwetsa osati munthu kuti level right koma economy yo dziko palo khala kugwetsa basi anthu ambiri mabusiness ambiri athaita chifukwa chosakhazikika kwa ndalama ukaode zakweraso ndalama yonjezera upeza kuti wewe mpambao tumene aonjezera kutani amene profit yako yo imene umati ujiyeyo ndimene kushop kokaodako ndimene akuyikira mwina asakuyikira for double. Guys, thank you so much guys. Malawian Cameras.